Inersimasut suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi GM Bank Nordicimit aningaasalerneqarpoq. GM i håndbold er sponsoreret af Bank Nordic. Ilulissat timersortarfissuani kuumut ullumikkut angutit unammineraat Nagdlunguaq aammalu Norsaq HC immaqa juunip arsartussaa taaguiaruni. Aappassuuna unammineq assorsuaq aatsaannguaq unamminerput pingaaruteqartigivoq. Taamaattumik eqqartoqqaalaarsinnaavakka immaqa massakkut Nagdlunguup arsartussai. Pilo Rasmussen ippassaq arsarluarsimaqasoq aammalu arsarnermi tassani unammillerneqarpoq toqqagaasimasoq. Kiisami Minik Rasmussen, Karl Rosbach, Jens Peter K. Rosbach, Lars Møller, Aqqalu Mathiussen, Niels Jørgen Jensen, Malik Gulager, Peter Frederik Becky Olsen, Jørgen Vetterlein, Milan Olsen, Peter Frederik Olsen, Juliana Vetterlein, kiisalu Bent Jensen. Unamminermi aqutsisorissavaat Anders Olsen. Norsaq HC-mi uku arsartussaapput, soorlu takusinnaagisi Marius Nansen Larsen, Ole Jakobsen, Inuuneq Ostermann Søholm, Aqqaluka Reimer, Nikolaj Andersen, Simon Thorleifsen, Abel Frederiksen, Peter Suersaq, Aqqalu Sandgren, Mads Henrik Jakobsen, Jan Olsen, Mikkel Ostermann, Aqqutsiannguaq Kujaukitsoq, Victor Lennart Sørensen, sungiusaasualugu Tom Ostermann Søholm. Una unammineq ima pingaaruteqartigaaq allaat ajugaasut uani unammisaqattaarnermi ajugaanniitiginnissamut angussinnaallutik. Taamaattumik pingaarluinnarpoq ullumikkut ukua soorlu ippassaq Nagdlunguaq uiaraanni aallaqqaataani naaneranut arseqatigiilluarlutik arsarneq naavaani. Illuatungaani uani Norsaq HC una ullumikkut aamma taamatorluinnaq GSS-imut kingullermik aamma pissangatitsivissorput. Tassa qanorluunniit pisoqarsinnaanera uani unamminissami sillimaffigineqartariaqarluinnarsorivaat aamma uku tamarmik assersuutigiinnarlugu unammisaqattaarnerillu aallartimmata ajunngitsumik arsarnikuummata. Taavalu oqaatigineqarsinnaalluni ajugaanniutiginnissamut angussinnaanissamut tamarmik periarfissingassartik oqaatigineqarsinnaammata. Taamaattumik assorsuaq pissanganarpoq uuma unamminerup qanoq ingerlasinnaanissaa. Tamarmik unamminerit sakkortuut tamarmik aqqusaareerparamik naluara qanoq timaannut sunniuteqarsimassanersoq, tassa aatsaannguaq soorlu takusatta GSS-ikkormiut ullut tulleriit taamanna ilungersugaatsiareerlutik naggataanut aatsaat ilungersugaatsiarujoreerlutik NÛK ajugaaffigaat uanilu aamma ippassaq ukua Nagdlunguakkut ippassaq aamma timertik atungaatsiarpaat illuatungaanilu aamma Norsaq. Taamaattumik uani aallartinnissaq assorsuaq pissanganassooq kikkut aallartilluarfigissaneraanni. Tassa aatsaannguaq unammineq eqqarsaatigissagaanni unammineq piffissami sivikitsoqqami aamma soorlu mumittoq, sumiluunniit suli taamaattoqarsinnaavoq aamma tamarmik arsartut piareersarluarsimapput. Massakkut aallartileraangamik ilisarnaatigisartakkatik soorunalimi aamma qiimmassaatigeqqaartarpaat. Ukua pointit massakkumut uunga ingerlariaqqinnermut pointit eqqarsaatigalugit. GSS 46 ingerlaannaq massakkut 7-iinnarpoq. Norsaq uani ingerlaqqissimanermi pointinik nassataqarsimanani ajugaaniarsarisariaqarpoq finalimut anguniassammat. Nagdlunguaq en pointeqqavoq, NÛK aatsaannguaq Nuuk ajorsarami en pointeqqani aamma suli attatiinnarpaa. Taamaattumik una unammineq assorsuaq pingaaruteqarpoq. Maannakkut arsartussat aallartipput. Nagdlunguami isersimaqqaartartunngortut kingulliukkunni eqqartussagaanni målimiittoq Pilo Rasmussen isersimaqqaarpoq. Lars Møller, Bent Jørgensen, Niels Jørgen Jensen, Jørgen Vetterlein, kiisalu stregimi Milan Olsen, aammalu Minik Rasmussen aamma isersimaqqaartinneqarpoq. Imaillit Norsarmiut taajorsinnaassavatit. Norsami Inuujuk. Taavalu Mikili. Niels Jørgen Jensen. Jørgen Vetterlein. Tigoqqaasoqarsimammat 3 meterteqqaarneqalaassapput. Niels Jørgen Jensen, qani Bent Jørgensen, paqqisaanngorpoq. Jørgen Vetterlein paqqitalertarluni maannakkut aallartipput. Assersorneqarpoq. Naatsorsuutiginngisaassavarput arsarneq sakkortuumik taamatut ingerlanneqassasoq, tamarminni aamma immaqa ajugaanniutivinnissamut annukkusussinissaqqimmata. Tamarmik piumassaqaat. Målmandiat aallartilluarpoq. Aasianniut Norsaq maannakkut ataaseqarnissamut periarfissarsiulerput. Inuujuk Søholm qeqqani aqutsisoralugu, Mika Reimer paqqitalertarpoq kiisalu Mikkel Ostermann pakkini saanerlarni arsartoralugu maannakkut periarfissarsiulerput. Sukkasoorujussuarmik arsaq ingerlappaat. Isuani saamerlarni arsartuuvoq Aqqalu Sandgreen. Kiisalu isuani talerperlarni arsartuulluni Peter Suersaq. Titarneq tummaqqaaramiuk. Simon Thorleifsen, nummer 7, kiatilik titarnermi arsartorivaat. Niels Jørgen Jensen. Tunniullugu Milanimut. Milanip timmineqarami. Niels Jørgen. Piviusunngornermi illorsuaq timersortartut massakkut ulikkaaqqavoq. Isiginnaartullu qiimalluartut aamma illersukkaminni angerlarsimaffik. Filmimmi arsaattumik illersuk. Arsarpatikkamiuk. Tassalu Peter Rasmussen. Sukkasuumik saassussigaluarpoq. Aap. Maannakkut Nagdlunguaq saassussinissaminut måleqqaarsinnaanissaminullu periarfissarsiorpoq Niels Jørgen Jensen, Bent Johnsen, Lars Møller, Jørgen Vetterlein. Aallartippaat. Timmineqaramili. Ilaanni timmineqaraluarluni. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Nummer 7, Simon Thorleifsen. Niels Jørgen Jensen, Jørgen Vetterlein, Bent Johnsen. Målit aqquinnarlugit. Målimiittui tamarmik tigusisaqattaarput. Inuujuk, Mikili, Inuujuk. Aqqalu Karaamarilu. Tamarmik aamma taakkua arsaleriallarpullutik måleriallarput taamaattumik. Ai. Tassa. Aavaasilimik Mikili tunineqarallarpoq ajataavallaarnani pissutigalugu. Taanna soorunalimi ulorianangajalluinnarpoq. Tamarmilli allattorneqarlutillu nutereerneqartarput taamaattumik. Nallunnguaq. Massakkut silluni aallarteqqippoq. Lars Møller. Nallunnguaq siuartillugu isertitsivoq. 7. Ilulissat timersortarfiat qangattangiluatsiartinnarlugu. Taamaappoq. Illersuupput. Inuujuk Mikli. Aqqanuka. Assorsuaq aamma arsartut isai isigalugu nuannerpoq. Ikumasumi isaqarput tamarmik unammisut. Nagdlunguup uani illersuinini iluatsippaa, soorlu ippassaq aamma takugipput illersuinertik iluatsilluaramikku arsarnermik aqutsilluarnertik takutikkaat N-85-imi unamminerminni. Ullumikkut aamma soorlu taanna iluatsikkiartuaalaalerniaraa illersuineq ippassaq aallaqqaataaniilli aamma tigummivissornikuugamikku. Aallartinnginnerminni aamma iluaqatigereersimassagamik aallaqqaataaniit taamannak aallartinneq iluaqutaasoq. Bent Jensen, Niels Jørgen Jensen, Lars Møller. Norsarmiut aamma assersuinermikkut sukataarluarnertik massakkut takuteqqippaat. Unammineq assorsuaq nuannerniaqqusippoq taamaaginnassamini. Milaanni. Milaanni Olsen. Tunilluataavissorlugu. Nagdlunguaq marloriartippaat. Minutsit arfineq-marluk ingerlareersut. Norsaq ataasiarniartariaqalerpoq. Uani. Jørgen Wetterlein mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Streg. Simon Thorleifsenip arsaq inuujummik tunniutereerpagu. Norsaq HC-p ataasiarniarnissaanut periarfissani aallartippaa maannakkut. Assersuinermut assersuiniarnermut maannakkumut iluatsittumik ingerlapput. Niels Jørgen Jensen, Jørgen Wetterlein. Taakku aamma qatanngutigiit marluupput Nagdlunguami. Juulunnguakkut aappaama. Joorullu. Kikkikkut taaneqartarpoq. Aap. Aamma nuannerpoq Nagdlunguaq Tunumigut atsersulaarnikuupput ilaa immikkut. Taaguuteqaramik imminni. Suu. Holdiminni. Lars Møller. Pissangatigiarluni Milanimut tunniussimaarutseqqippoq taamaasilluni. Milan isertitani aappassaa. Aappassaa takuarput taanna. Immaqa Norsaq HC-p siulittaasuata aningaasattumik timeout atortariaqarniarsimassuaa. Nagdlunguarmiut assersuisui nukittupput, qeqqaniittullu aamma angillutik qulaakkuminaappasikkami taamaattumik systemi atorlugit pulaniarsarisinnaanissaq Norsap atorluarniaqqaaqassuaa. Inuujuk, Mikkili. Aqqalu, Inuujuk, Mikkili. Tassa uani. Sakkortoorujussuarmik tacklerpaa Miilannik. Mianersoqqussummillu. Aamma tunisilluni. Soorunalimi aamma uani arlaqalaarnaveersaarnissaa taakku akisunaarnaveersaartariaqarpaat. Tamarmik massakkumut, holdit tamarmik massakkumut mianersoqqussutinik marlunnik nittaavigineqarsimalerparput. Pingajussaarsimagaangata minutsit marlunnik anisitaanerit atorneqalerparput. Inuujuk isuanut. Norsaq HC ataaseqartillugu. Arsarneq sukkasuumik ingerlatilaariarlugu kusanarluinnartumik isertitsippat Norsaq HC-kkut isertitsisoralugu Peter Suersaq. Bent tigummineqangaatsiarpoq. Bent Johnsen. Larsimi Bentimut. Niels Jørgenimut. Juulunnguamut ingerlateqqillugu. Niels Jørgen. Bent Niels Jørgenimut. Juulunnguaq. Immaqa ilisimannippianngitsunut oqaatigineqalaarsinnaavoq uku unamminermi ingerlaqqittut marluk, marluusut semifinalipajaatut isigineqarsinnaammata. Lars Møller, Nagdlunguaq sisamaraartippaa. Isertitami aappassaat Lars Møller. Silaannarmi pisseqqanermini arsaq assammigooq inissillualaariarlugu isertippaa. Mikkili, Aqqalu, Inuujuk, Nuka Piitaq. Aqqa Nuka. Inuujuk. Aqqa Nuka. Arsamik nuannersorsuarmik ingerlatsigaluartut Nagdlunguup assersuisuisa nikerarluarnermikkut pulatinnaveersaarpaat, aamma tamarmik ikumaqigamik pissanganarpoq. Nukiat tukka qanoq issanersut. Straffe. Mikkili tunuani tigummineqangaatsiarami. Inuujuk soorlu straffertitaanialerpoq. Inuujuk Ostermann Søholm. Inuujuk anginngitsunnguugaluarluni piginnaannginnarsuarmik ulikkaarpoq. Oj! Overtræk. Overtræk. Timersortarfissuaq assorujuk nippattarpoq, ilaannikkulluunniit imaluunniit nipippallaartarpunga. Taamaakkaluartoq. Miilaannip sannerut eqquinnarlugu. 12 minutsit missaa ingerlareersoq unammineq. Naligiiffissatut oqaatigineqarsinnaagaluartoq massakkut Nagdlunguaq assersuilluarnermini siuaqqavoq målinik pingasunik. Assersuut unammineq sakkortuumik ingerlanneqarpoq, nuanneq isigalugit. Inuujuk. Mikkili. Niniup tummartuaramiuk. Isikkaminik. Assersuut Nagdlunguup assersuineq massakkumut iluatsippaa. Taamaasillutik tallimaraarnissamut periarfissaqalerput. Taamaapporluni aamma Jørgen Vetterlein. Isertitani siulleq isertillugu. Unamminermi siullermi Jørgen Vetterlein saassussinermini iluatsitserpiarneq ajoraluarnikoq. Taanna saamia atorluarlugu. Oh, avittaavoq. Aportaasimaariarmat. Angrebsfejl. Miilaanni. Aamma Miilaanni. Tigummineqaraluarluni. Timeout. Norsaq HC. Forsvari ajunngilaq. Taamaallaat qummut tunniunniarsarivaa mikingassi ila. Saassussineq ajornartorsiutaavoq, ingerlateqqittajunnginnatsigit. Nalingasorujuupput, pressernerulaarsigit, 3 meteri iluamilluunniit ajunngilaq. Sassariataarun siumunnguaq inissaqalissaaq. Suli bakkit. Qeqqatigoorpallaalaaratta. Bakkitigut. Isumaqatigiissutigut taakkua. Ila. Hej! Eqqarsaaqqila, hej! Tassa Norsaq HC-p sungiusaasuaa paasisinnaalluarpara. Uani aamma Nagdlunguup taktikkerluarsimanera immaqa tassani peqqutaaqataasorujussuuvoq ukua Norsaq HC-miut angivallaaratik sukkasuumik arlariaaseqarnerat isiginnaarluarsimagunarlugu nalingallutik assersuimmata. Taamaattumik arsartuni oqaluuppai qanillineroriarlugit putuni nassaarsiorniarpallugit stregilu. Frederik stregimi tunniussinnaaniarlugu. Takussuarput. Timeoutersimanertik maannakkut Norsaq HC-p iluatsissaneraat. Mikkel. Nuujuk. Aqqanuka. Naamik, susoqanngilaq nammineq. Lars Møller. Oj, aportaavoq aamma. Oj. Oj. Asaasut. Asaaleruttut. Taamaasilluni Norsaq HC-p sukkasumik saassussilluni immaqa isertitsinissaraluа asaasut asaariaraluarnerini unitsinneqartoorpoq. Tassa kalerrinneqarpoq asaasut oqartoqartinnagit isertassinngitsut. Aap. Maannakkut Norsaq HC minut 15-inik ingerlanerni marloriarniarsarinissaq periarfissarsiorpoq. Tamannalu aamma nummer 5, Aqqanukap atorluarlugu isertitsivoq. Lars Møller, sukkasumik saassusserisaarlugu isertitseriaraluarpoq. Målmandiusulli Marius Hansen Larsenip ajornartorsiutigivallaarnagu isertippaa. Annaappaa. Suu, tassa aamma pisariaqarpoq suli anummanniarnissaminnut iluaqutigiumaaraat. Suli unammineq aatsaat pissanganarsilaaleruttormat. Uanga marluinnaraluarpoq. Joo, joo. Tunniuteriakkani iluatsinngilaa. Peter Suersaq passalaaramiuk, pasikkunanngikkaluartoq tunniunnera. Aamma massakkut taamaappoq. Ulapippallaalertoorluni aamma. Sukkavallaarlutik imminut katattoortarami. Aamma ikumaagami tamarmik paasinarpoq ulapippallaarlutik ingerlaniarsarilissappata. Kisianni tassa taamatut unamminermi taama pingaaruteqartigisumik aamma sukkasuumik arsaraluarluni arsarnerup aqulluarsinnaanissaanik iliuuseqarsinnaanik pingaaruteqartorujussuusarpoq. Lars Møller. Isertitai pingajussaat. Annaassaqarnerit iluatsippaat atorluarlugu. Suu. Tassa taakku Joona arsamik annaanaveersaarnissaq pingaarutilerujussuuvoq aamma. Ingammik taamanna unamminerup naligiiffigingaatsiarluni ingerlanerani taakkua kukkuluttornaveersaarnissat pingaaruteqartorujussuupput. Maannakkumut Nagdlunguup assersuinini iluatsilluaqqavaa. Taamaakkaluartoq Mikili. Ilisarnaassuarmi ilaat atorluarlugu Mikili. Torrallalluinnarlugu isertippaa. Illuatungaanilaam Bentsi. Ingerlatiinnarlugu isertippaa. Bent Jensen. Norsaq pingasoraartoq. Ingerlaannarluni aamma Nagdlunguaq arpineq pingasoraarpoq. Timersortarfik assorsuaq uummaarippoq Ilulissat Timersortarfiat. Uani qassussaa taakani miloriussisarnera taanna. Suu. Atsikkami taamaattumik tigujuminaatsippaa taakani. Maannakkut Nagdlunguup qeqqani aqutsisuata Niels Jørgen Jensenip eqqissilluni ammaaniarnissaminik piareersaanissaq suliarerujoorpaa, takussuarpullu qanoq iluatsitsigissanersoq. Tassalu aallarput massakkut illuatungaani Minik Larsilu qeqqanut paarineqarluni Milaanni dommerimik arajutsisimaneqanngilaq, taamalu mianersoqqussummik tunineqarpoq nummer 9. Peter Suersaq. Tassani. Pingajussaa maannakkut Norsaq HC-minngaanniit mianersoqqussummik nittaavigineqarput. Taava tullissaanimut taamannak ulorianartunik assersueqqittoqassappat minutsini marlunni anisitaaneq tullinnguuttariaqarniarsimassaaq. Nagdlunguaq ingerlaqqippoq. Ingerlaannaq Lars Møller. Jørgen Virtalainen. Iluatsillugu maannakkut aamma isertitseqqippoq. Nagdlunguaq qulaaluaqaartillugu målinik arfinilinnik siuartilerpaa. Una immikkut eqqaanikuusara ippassaanikkunnili Nagdlunguup immaqa iluaqutigeqatarsinnaasaa uani unammersuarnermi tassaavoq angerlarsimaffimmi nammineq arsarluni unammineq. Aamma taanna sunniuteqaqataangaatsiarsinnaasarami. Suu. Unammiuaarnermi. Isiginnaartut qiimmassaavittaramik. Ajornartorsiutaanngilluinnartumik Pilup annaappaa. Tassani aamma assersuisut. Assorsuit iluaqutaapput. Pilup annaassisaqattaartarneranut Nagdlunguup forsvaria iluaqutaavoq. Milaannip iluatsingajavippaa maannakkut. Tukkatsileraluaannaq. Niels Jørgen Jensenip normuata ilaa katanngujoq immaqa sukatarnerup piani kiaguttarnerata. Suu. Kiatikkullu noqqutsittarnerup kingunerisaanik. Sakkortuumik unammisarnerup isumaa. Lars Møller, Niels Jørgen Jensen, Bent Johnsen. Bentip. Tassa tigummineqarami tunuaninngaanniit. Minutsini marlunni. Mikkelit. Mikkel Ostermann, Norsaq HC-mi unammisarnermi pingaarutilerujussuartut inissisimasartut ilaat maannakkut minutsini marlunni anisitaavoq. Inummi ataatsimik amerlanerussuteqarluni saassussisarneq unammineq minutsini marlunni sivisussusilik. Nagdlunguup iluaqutigissanerpaa. Tamanna uani saassussinerup takutikkumaarpaa. Niels Jørgen, Bente. Niels Jørgen. Jørgen. Niels Jørgen. Bent. Bent aallarpoq. Milaanni piareeqqannginnami. Immaqaluunniit uani eqqaasinnaavara suli arsaq iluamik sananngitsoq. Suu. Immaqa Bentip stregimut tunniuteriajaarpallaalaarpaa. Piareeqqannginnami. Suu. Lars Møller. Tassalu iluatsillugu. Timmisinnarluni. Isertitami. Sisamassaat isertillugu. Maannakkut isertitsivoq. Maannakkut Norsaq HC tallimaannaallutik minutsimi kingullermi arsarnissartik pilersaarusiulerpaat. Aqqalu Anuujuk, taavalu nummer 11, Mads Henrik Jakobsen, isertinneqarsimasoq maannakkut aamma arsarpoq. Anuujuk. Anuujuk toqqassavittugu. Anuujuk Ostermann Søholm. Isertiinnarlugu isertippaa. Ingerlaannarluni aamma isertitseqqippoq Jørgen Wetterlein, Kikki. Norsaq. Inatsikkut saassussivoq. Nuujuk. Minutsit qulaaluat muminnissamut Norsaq HC. Maannakkut sekundit tallimat qaangiuppata iluitsunngorpittussat saassussipput Inuujuk Aqqalu. Assoraarpassaarpoq. Oj. Oj. Silataaniissoq. Arsap kukkunerup nalaani uniffiata nalaaninngaanniit miloriunneqartussaagami arsarneq aallarteqqinneqassapput. Silataaniit iliinnaqqusussaagaluarpaa SIA-mi ilaanni nassuiarneqaraluarpoq. Ukunani ingerlaqqittunik tuunikuni aqagu unamminerit ingerlateqqinneqartussaapput tassalu Nagdlunguaq GSS-ilu imminnut aamma unammisussaapput taamaalillutillu aamma Nuuk aamma Norsaq imminnut aamma unammeqqikkumaarpoq aqagu. Aamma unamminerit taakku isumalerujussuusussaapput. Aportaaginnarluni. Minutsini marlunni. Pisariaqanngitsumik taakku iliuuseqarsinnaasoortarnerit tassa akisunaartinneqarsinnaasarput. Soorlu maannakkut takugipput Jørgen Wetterleinip Norsaq HC-p sukkasuumik saassussiniarsarinerminut suliaqaleruttortoq akornusermagit minutsini marlunni anisitaagallarpoq. Inuujuk Mikkili iseqqissimasoq maannakkut kiisalu avataani arsaq tuulersimasoq Mads Henrik Jakobsen arsamik kaavisitsillutik, ingerlaartitsillutik aallartipput. Aqqalu periarfissarujorujussuaq atorluanngitsoorpaa. Minutsit arfineq-marluinnanngorput pilerput. Isumaqarmaaraluarluni illuatungaaniusoq sanaarpoq. Stolpi. Uinaana. Maannakkut tassa Nagdlunguami arsartut nikisilaarneqarsimapput, immaqa qasuersaartitsinissaq eqqarsaatigalugu Karl Rosbach isertinneqarsimavoq kiisalu Peter Frederik Olsen. Titarnermi. Titarneq tummaqqasimagamiuk. Peter Frederik Olsen taki stregimi kiisalu qeqqani aqutsisutut Karl Rosbach isertinneqarsimalerput maannakkut. Inuujuk assut assammi arsarnermi paasinnittariaatsimik paasiuteqarpoq. Tassa overblikkeqarami isiginnaartumik nuannertorujussuusarpoq. Tunioraallaqqilluni isiginnillaqqilluni aqutsisarnera taanna. Oj. Oo. 2 minutter. Minutsini marlunni. Anisitaavoq Peter Frederik Olsen. Marloriarluni maannakkut soorlu takugukkit 4 minutsimik taava Nagdlunguaq annaasaqarpasippoq ilaa. Taanna suli atorami. Imminut taanna oqaatsitinngulluni paarinissaq pingaaruteqartorujuuvoq suli. Peter Frederik Olsen takip minutsini sisamani anisitaanera maannakkut soorlu takusinnaagakkit. Dommeri siggareertoq naammagittaalliorneri aamma akisunaarneqartoorsinnaasarput. Taamaattumik sivittalaami Nagdlunguaq sisamat naammassussapput. Taanimi arsarput. Maannakkut Simon Thorleifsenip Mikkilimut tunniutereerpagu Norsaq HC. Arsartunik. Norsap atorluassanerpaamik taakku. Arsartunik marlunnik amerlanerulluni saassussissooq. Taamaaliorput maannakkut isertitsisoq tassaavoq Mads Henrik Jakobsen. Taavalu avalassaartiterput Norsap arsartui. Lars Møller. Aap. Iluatsinngitsoorpaa. Qanoq pisaqarsimanerpa? Målmandi taanna ingerlatiinnarsimasussaagaluarpaa aamma pisariaqanngilaq taanna, annersilaarunaramiuk taama, anisitaavoq. Anisitaavoq. Marius Larsen. Hansen Larsen. Aamma taanna pissusissamisoorluinnarsorivara. Tamanna timersortartoqqulaanngitsumik pissusilersortut ingerlaannaq anisitaasarmata. Paareqqissaarnissaa taakku oqaatsillu. Sakkortusaarnissat. Isummeriarpasikkamiuk aamma Lars Møller. Taamaattorli Norsaq sillimmateqarsimassaaq. Maannakkut nummer 2 isertippaat. Tassaasoq Jan Olsen. Soorlu inuusuttuararpasittoq. Siornakkunni målmandeq Norsaq HC-mi ingerlalluartarsimaqisoq aamma maluginiarpara maannakkut ilaanngitsoq. Aap, suu. Musaarannguaq ila. Målmandiat aamma Musaarannguarluni. Taanna atiaani puiutarqalaarami. Arsarnerlu massakkut ingerlavoq suli. Inukitsoq Søholm eqqaaneqariasaarmat. Maannakkut torralluinnartumik isertitsivoq Mikkel Ostermann. Taakku atorluarneqarput anisitsinermi tunniunneqartut Norsap tungaaninngaanniit. Unammineq suli ammavoq, tamanna oqarluartoqarsinnaavoq, assersuutigiinnarlugu Nuukkut Nagdlunguarlu unammimmata. Nagdlunguaq målinik arfinilinnik siuaqqanikuuvoq naggataanngullu angutilluni. Taamaattumik Nagdlunguup uani unamminermini tuujoqqallaarluni arsarnersaarnissani atorfissaartippaa. Aammalu soorunalimi uumap målmandip arsarluaqittaaqisut arsarluarnissaa pingaaruteqarluinnarpoq. Pilo Rasmussen. Asaasuaqqat ulapisinneqalaariarlutik. Tassa. Maannakkut Niels Jørgen Jensen isertinneqaqqippoq, anisinneqarluni Bent Johnsen, Karl Rosbach qeqqani, talerpiata tungaani Minik Rasmussen, saamiata tungaanilu Lars Møller isersimatinneqarput, stregimullu isertinneqaqqissimavoq Milan Olsen. Målinik kingassutaasut tallimaapput. Lars Møller. Isertitami tallimassaat. Takussuarput uuma målmandip isertinneqartup arsartunut, Nagdlunguami arsartuusunut qanoq tigooraatigisinnaassanera aamma imaassinnaavoq. Taanna aamma avianngeqataangaatsiarsinnaasoq uani unamminerup naammassineqarnissaanut. Norsaq saassussivoq massakkut. Aqqalu Mikkel Peter. Norsaq. Mianersoqqussummik. Niels Jørgen tigooraangami. Niels Jørgen Jensen. Pingajussaat maannakkut Nagdlunguaminngaanniit mianersoqqussummik tunisasoqarpoq. Taamaattumik taamannak aatsaannguaq soorlu oqareertunga. Anisitaanermut tullianut kinguneqarniarsimasariaqassaaq. Ai. Massakkut Nagdlunguup arsartuut tamakkersimaqqaqqilerput. Aqqalullu torraalluinnartumik fintersinnarlugu maannakkut isertitani siulleq Norsaq arfineq-marloraartillugu. Time out. Nagdlunguaq. Tassa ulapippallaalerami. Anersaartulaartariaqassapput oqaluullualaarlutillu. Skuespilleqattaarnerat ikioqatigiilluta taligut nappaqattaarluni takutittariaqarparput. Ei, ei, qivi. Taavalu silencerunnaaratta forsvarimi. Silencerunnaaratta. Silencerneroqqissuugut ila. Saaskuus pillertaartarsuit kusanaa. Qa imminerlugu. Ajunngilaq tamakkua tassa tassa. Ai, so. Naaniaannassuaq. Suliassarpuana, suliassarpuana, angerlarsimaffik illersorluarnissaa, sanimut nikerarluta. Pissinniajorput, sanimut nikeraannavipput, utaqqiinnarsigit tassani. Aamma, akeqanngitsumik 2 minutsinnaqqissanngillat. Utaqqimaaqqiinnartut. Aap, uani naluara ilumoornersoq skuespillimik oqarnereernerik arsartunukua sukatarluinneraangami aamma sukkasoorujussuarmik sanimut arpasaqattaaleraangamik, ilaanni aamma orlunissamut taamannak periarfissaq qalinneruleriataarsinnaasarput. Tassa imaappoq nammineq suliassat suliarilluaannassuaat, forsvarimiikkunik aamma saassussigunik. Taamaattorli Nagdlunguaq arsarneq ingerlateqqillugu saassussivoq. Bruce Lee. Minik Rasmussen. Uani unamminermi isertitat siulleq isertippaa. Nummer 9. Peter Suersaq. Suersaq. Minutsit marluinnanngorput. Taanna unamminermi nikingassut piffissami kingullermi minutsini immaqa 15-16-ini tallimaajuarsinnartoq. Maannakkut Nagdlunguaq saassusseqqillugu. Lars Møller. Ajornarpallaanngikkunik isertippaa. Tassani immaqa Norsaq HC-mi. Målmandip nikinnera nalunngaat. Suu. Taavalu atorlualaarlugu. Assersuinertik immaqa Norsaq HC-p aamma sillimaffiginerusariaqartussaassagaluarpaat taamannak måleriallaqqittunik akeqqanik arsamik paarsisoqartillugu. Lars Møllerikkutut ittut imaaliallaannarputunik takusigaangamik måleriariasaarsinnaasarami. Inuujuk. Torrallalluinnarlugu aamma isertitsivoq. Norsaq qulaaluartillugu. Minutsi ataaseq kiserngorpoq. Tassa Joona aatsaannguaq takullatsiagarput neriuppugut. Au, ai. Tassa aamma aana imminnut tigunaveersaarnissaq taanna. Assorujuk uani timersornermi. Una immaqa pingaarnerpaajussagaluarpoq qaangertereersimatilluni taanna. Suu. Iliuuseqannginnissaq. Holdimi iluaqutaanersaasarpoq. Tussaavoq. Suu. Massakkut Karl Rosbachip pisiallaarluni isertitarigatsinnarpoq. Sekundit 22 qaangiuppata unamminerup immikkoortuani kingulleq naammassissaaq. Aappi, maannakkut Milan Olsen arsamik aallartitsissaaq. Soorlu ukua aatsaannguaq pissusilersuutaa Milanip aamma pisariaqanngilaq. Taamaattut unamminermi takussallugit tassa unitsilluinnagassaraluit unammisartut tamarmik. Minik Rasmussen. Isertitami aappassaat isertillugu Nagdlunguaq siuartippaa. Mikigiitsusimanerami aamma anisitaavoq 2 minutsit. Aappassaat Mikkel Ostermann anisitaavoq. Misilissuarput una unammineq immikkoortuat naammassineqarpat aallartinnginnerani sungiusaasut qanoq pilersaaruteqarnersut apersornialaartussaavagut. Maanngaanniillu qujagallalaarpugut. Tanngorniunnerat assammik arsarnermi GM Bank Nordicimit aningaasalerneqarpoq. GM i håndbold er sponsoreret af Bank Nordic.